Senza record up utsho nga urate up. Sengizazi endoza. Ke masibe siyithatha da. All right. Ndiyavakala ne? Sure. Izaqala hlobo. Kunini ndisibuza, shu ndim lo. Kunini ndisicweba, shu ndim lo. Siva lapho yokuqala. Okay, ma kanto what did I do here? Urecording? Bendirekhodele xa ikhona nsensengenzileyo. Zingoma eziyi-3 zenza uzawubona uba wena uyakwazi uzidibanisa zoyi-3 kanye ile nto i-vocal nganye izawuba ne-BTI. Okay. Kanti ive loo nto ndifuna ukuba nje isound yam. Masiphinda siyithathe. Masiphinda siyithathe okugqibela da. Okay. Yeah, yathatha. Okay. DJ Budget on the ones and twos. Yamnandi imali egweja. Nansi nakunokwenzeka. Kunini ndisibuza, shu ndim lo. Kunini ndisicweba, shu ndim lo. Ya, ndisavakala. Mocho. Sivi ngaka. Abawenta xa uzoba active alihlobo. Wamkhuthaza ndiqiniseke ngesikolo sayo lo endifuna uyifunda apha. Kuzakwenzeka mfowethu. Into ebeyintyabisa lewe. Andimamela usisi uthini? Okay. Okay, John, ndiyangena ngoku endlini. Khona ndifikayo apha nabantwana. Ndizawukhawuleza ndiphume ke ngoku ndize kule ndawo. Okay. DJ Budget on the ones and twos. All right, ke utsho nqopha all in one. Nansi nakunokwenzeka amaSomali hayi. Kunini ndisibuza, shu ndim lo. Hey. Kunini ndisicweba, shu ndim lo. Ya, ndisavakala. Okay. Imnandi. Ikhona nenye ebisithi mojo lesibini. Kanguyifumane yona ikhona le ndivale kuyo ngomojo eyokuqala leyo. Lesibini le. Kandifumane leyo kuqala nje. Mamela uzawupitcha seyi-1 ne. Zonke ezinye izinto uzawuzenza uwedwa nonishiya vocals and then when uzawumasterisha zonke into zakho. Okay. Loud and clear. Yeah. Ngicima kwale ndiyenza. Yonke into uzayimasterisha mna ndifuna uva at your own time, at your own pace, uzenzele yonke into yabo. Uvale. Yeah. So siya kwesibini ke ngoku. Awundithembe ndinebhazi zininzi. Sibambe nye take anayeka yasiqhubeka. Ndiyaqhubekeka ndiyakwenye ngoku ingoma. Ndikusiqibile ngale. Oh, okay. Siyakwenye ngoku siya kunamba 2 ngoku. Okay, let's save this. Save that one ecaleni. Wena uzawusebenzisa i-creativity yakho kwezi bhazi zakushiya nazo. Okay. Yeah. It's a working process ayiqala le nto yabo. So we'll learn as we go. Don't worry. And asiqeshwanga sisiqeshile. Okay, where's my phone? Uyanthola nomfethu asina time frame le nto senzayo. Kodwa bebuza uba kuseyiphuma nini ingoma yam. But I got target. Kalo mean sifeel into yoba yiyo le nto besiyenza. Ilamini iphuma ngayo. Tisasho konke ezi-artist ne. Come. Sendisithile esi-studio futhi kodwa ndiyayithanda. Kusiphamandi igama lakhe but ndithanda elikayawa. So siseyawazi production. Yawa nation. Yeah, now we get okay, igama le-studio iyawa nation. Is vele ke. Baze di. Oh, hayi ngaba record neka soon. Nkanyamba uzawunideka apha nesabhoko ufuna ubetha uyawa apha. Hayi ngiyajayela le yayo. Laweza Uzilimbola. Yo. Sabathatha izolo ngesurprise akaba ilindele. Khasi le yayo. Yo kaba ilindele surprise leya. Mase ku number 2 mfethu athi ndilebale into zami. Utsho ngande unqawuridi. Nansi tsavule nge project. Okay, uyatsho ngawuridi nansi ngifona imicima lo sisi lo. Angathi ndimbethe epalini. Layita phone indini, layita. Yo zelembona. Vele ngoma. Vele ngoma nizalayo. Yakala.
Oh, Ndisalinde wena loqambi kuba ividiyo ihamba apha ecaleni afuna ukuthula kuthi cwaka sawubhora abantu. kunini ndisikhuza. Ndim lo. Kunini Kunindisweba shit. Yo, ikhethi le. ezawubheka maniphume bayifoni ndiyovula enye ifolder. Ya ithungele kwenye ifolder lighter wena phone ndini hey lo sis uzavenya ivoice lo sis uzapha. Yo uzavenya ivoice esuka ezulwini. Ngikhasi. Yeah. And ndifuna hit yami neyakhe siphume exesha eliyi-1. Khawufaka upause pa kulaa video le phone le ifuna ulayita yabo ufaka upause lapho.